Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, adon ti agaapa gapu iti kinakirang ti danum ita. Awanan ti dinigusan tawang ka nga danom. Mabalin ayamot ti kasta. Imbag no kasken ka nga uray saan ka nga agdigos kat saan ka asalimuuten. Na, awan mo ti mapukaw kanyak. Kakaisuna na rigat ti danom. Si kalaang siguro ti Kapitan Akasta. Na, kansi ka lang mo ti asawa ti kapitan nga agbalo na ti asawa na. Oh, Nga, para laang mat day abalo na no saan nga umno ti aramid mo. maya tamin nga aramid ko. Na, Apay nagbalinak a kapitan no saan nga umno ti aramid ka. na, Apay nga upat day tatimba nga isakdom iti gripo. Anya nga iti mabati asakdot. Siyak matim mo na dito isakduan. Urayo mamakasakduak, sakbaya sumakdu ka. Kasanaw no maibos ti danom iti gripo. Awanan ti sakdot. Urayam amaurnungan manan na. Ay saor ti kasta. Intun mapno day tadwa at timba, katoy timbak mati tayak. Isarunom to nga itaya day tadwa. Adda nga rod papanak, isu asinapsapak timay. Uray ada papanam. Kat adda nga rod mat inaramid ko. Isuan na udiak nga may simak daw. Basol ko pa'y no naladaw ka. Basta, punwag amin titimbak. Period. Apay, madi mo ti jar mo asumungad. Sonya. Masurunak man iti dayjay a jepot kagawad. Agasam, upat atimba ti isakduna. Kunak asumublatak no mapunno jay dua timba, ngam di na kayat. Masapol nga agpinabus oy kumaa, ti panagsakdo kasjay. Wen nga rod kagawad. Para iti kaaduan wat dayjay agripo kuma. Imbag anong kukwa na, saan mo? Kasanon nga, maibos ti danom. Kasanon ti maudi sumakdo no kasta. Dayta nga rod ti imbagak, ngam ipeteng na matirason na kagawad. Masapol nga adda ornos iti panagsakdo tapno saan kayaw nga agaapa. Maray, apay akas lang masilwan ti sungon ni Sonya api manaw. Masuron nga rod ka ni Jipo, saan na nga ipasublat ka no ti gripaw, maray. Kaya't na amapunno pa'y nga umuna ti upat atimbana, sakbay nga ipasublat na ti gripaw iti daduma. Ay, madi ano kasta? Masapol apin na busoy iti danom. Saan kat nga aguman? Dayta nga rod ti imbagak ka ni Sonya. Ay, masapol ang mga ramid ni Enteng iti pamuspusan. Tapno maliklikan ti panagaapa. Wen kumaa, maray. Ibagak tuman ka ni Enteng dayta. Numero unaw aparikot ita ti kinakirang ti danom. Win nga rod Ay, nabayag nga men asaan ang nagtudtudo. Inton madanon ti panagbabagyo, ay kaasi manen ti malayos. Ngam inton kalgawan, ay kaasi mo't dagiti maawanan iti danaw. Masapul asikat ti makasulbar iti parikot ti kabaranggayan, Enteng. Anya kumaday ta aparikot ang masapol nga ibiyang dakpay laeng. Oh, Na, adda agaapa, gapo tabasiten ti danom iti gripo. ay, urayan da nga agubog tumanan. Awan nga rod danom. Anyat maramida nakirang nga rod ti ubaw. Ti kasayaatan nga aramidem, ingka kasaudag iti tattao. Taag titinulong kayo amang kali iti naununag kan naububog abubon. Inikanak iti idea. Mayat ti insingasing mo, dunghaw. Ay sus, uray may sa tibanang nukasta. Ay, nalaing agisingasing. Rumbeng laeng nga ipamuspusam ti parikot ti barangay. Saan lang nga aguray iti honorarium ti aramiden nyo kadag iti kagawad mo? Ay, papanam, kapitan. Kasla napatag ti papanam Ay, kanayon sumlang dagiti sumakdo iti gripo ti tadaya kanaw, pare. Ay, inakman sulbaran ti parikot da.
Kasano ko mati panang sulbar mao, kapitan. Nakirang nga ron ti panawan, tawan matudo na. Awan ti imposible no siyak ti agunay. Intano kayat mo ti sumurot kanyak iti papanak. Hey, saan ka maawatan, kapitan? Ti panagtitinulong ti kakaruba, masulbar ti parikod na. Oh, Mabalin ayamat apaadwan ti ubaw, ti gripaw. awan ti imposible kanyak. Intakit din no kayat mo ti umay. Malaman nga ron, kapitan. Kitaak no kasano ang masulbar mo ti parikot ako na. Ang imposible kunak manay. Aguray kayo, adi kagiino na. Sagay sa lang titimba. Intun mawanas kayo amin. Santo isarunuman ng tisabali at timba. Wen! Di pa ikat agsubliak tumanan, kapitan. Uray siyak mat kapitan. Agsubli akit di manan. Esus, kasano no maawanan ti daduma? Ag sakripisyo tayo met para kadagi ti daduma? Isu nga ron nga imunaak, tapno siyak pa'y ti sumakdaw, kapitan. Yay. Nasaya at kaditirik na, matay iti wow, dagiti daduma. Dinto ta adadanumaw, adi ka nagparanaw. Nagdardaras mo't ni Kapitan Anapan di tadaya, maray. Agaa pa ngamin dagiti tattaw ijay, gapo iti danom. Manon, nagrigat nga agpaiso ti danom ita akalgaw. Mabalin mo't no agtitinulong kumaamin a bumarangay. Masulbar dayta aparikot. Kasanungay. Idi imbagak dayta ken ni Inteng. Imbaga na anaadaan kano iti idea. Kitaan tayo no anya ti mapanunot na asolusyon iti dayta aparikot. Mangnamnamaak ang makapanunot ni Kapitan iti remedyaw. Tapno saan nga agaapa dagiti tattaaw gapu iti danaw. Ita ti pakakitaan no anya ti mapanunot ni Inteng asolusyon. Dumngag kayo amin iti bagak. No kayat yung nga adda pagtaudan ti danom tayaw. Amin alalaki. Rugyan tayaw, ti agkali iti naunag abubon. Naunag abubon? Mangirikwisak iti pagpasusup iti danom iti munisipyaw. Tapno ada maaramat, nulakat maparwar ti danom iti bubon. Pagkalyan tayo nga kapitan. Ada ubog iti baba. No makali dayjay iti naunag. Mabalin ang maurnong ti danom na ket masuplayan na tayo. Unngag paiso, kapitan. Adaw ubog ije baba. Sigurado ano makali dayjay. Adaw ti danom ije unag. Irugi tayo ti agkalin ton bigat. Turno ti panagkalay. Sana mabalin nga gigidan ti agkalay no umunagan ti abot. Kat, anya nga'y tinapanunot mo a solusyon iti parikot ti danom, Inteng. Imbilin ko pagtitinulungan akalyan ti ubog iti baba. No maparwar ti danom. Mangirekwisak iti makina pagpasusup iti danom. Sapay ko mga rod, tamaparwar ti danom no makaalida. Masigurado nga do ti danom na dayjay. Taitapay saan anakali ket adadanom na. Sabagay. No lakat addadakkel adiposito ti danom a maikabil ijay unag ay kat mayat Inton bigat metlaang. Irugin ti panagkali. Inakitaan dagiti kakadwa ang mangirugi. Sapay ko taagbaligi day ta a proyektom, Inteng. Nulakat makitinulong dagiti tattaaw. Paikit din asaan nga agbaligi. Agbaligi nga tati plano ni kapitan. Day tatisan ko nga ammo, tata. Makitan to no makali ti bubon. Kaslag dwa ak iti plano na. Kasanaw no narabawla ang ti ubog ti danaw. Nungay awan gayam danaw medya unag. Day tatisan ko nga ammo, tata. Ngamnumat agbaligi, dakkel aranon ti bumarangay. Kasano ko maaranaw, ket pagdwa-dwaan nga rod no addadanom ija unag. Anya nga rod nga inukasta, ngamno addamat danom na, dakkel apa madayaw ken ni kapitan, tayo so tinakapanunaw.
Nadlaw ko nga itay kapay ditaan nakatugaw nga agpampanunot, kabsat. Mamati ka kaday. Aga po taad da ubaw kat adon ti danaw medyo unag na numakalay. Kaduan na kat kastamot. Patsyemot. Apay nga idi adda basit nga ubog iti igit ti talon kaw. Idi kinalay, awan mat danom na idi unag. Awan mat tantay makita ka danaw. Amangan mod no adalaeng naurnong adanom iti nga to ti talon mo. Kat iso ti kasla nagpaay akas ubog. Kasta nga raw tinapasamak. Idinapan ko kinita, kat imagsepla ang gayam itingataw, kat bimaba iti talon ko, akas laubaw. Ngam duma jay ipakali ni Kapitana, talaga nga ubog dayay, saan ama ibusan iti danaw. Itaman pa'y anasa pa kaarumwar inteng. Papanam, kalkalpas mo lang nga nagkape. Magagara na kamapanmang kita iti kalyen da ita bubon. Inakman kita no, damo lang danom na iji unag no makali. Warwaras kanu ni Pari Dalmas nga amangan kanu no narabaw laeng ti ubog na. Amangan kanu no awan ti danom ijay. Bayam latada dya Pari Dalmas. May sabot akong trabida no ada planok. Ang intun agram bakak no ada baligi a planok. May samot nga umay makipangpangan ken makisyasyan. Hop! Ay, sa baling agpaiso ti ugali ni Pari Dalmas. Kasmutlakan ni Pari Badong numaminsan. Kiyamanak langan tasan asyak ti kasjay. Natangken samot ti unag anakaliyaw. Natangkenan, Kapitan. Ngem, adda makitak arumrumwar adanog iti sikigan ti abot. Kaawatan nga adda ubog dita sikigan na. Kalyan nyo. Bareng saan lang aday tati paggapuan ti danaw. Nay, Kapitan! Umad ado ti rumrumwar adanog. Nukasta. Mayat ti kinali tayo. Natumpungan tayo ti ayan ti ubog. Saan tayo na marigatan iti danog, Kapitan? Basta titinulong tayo. Masulbar ti parikot tayo. Ay ko na ayo, Kapitan. Katinton mapaunag pa'y ti abot. Masapol akarasan tayo. Tapno makakalimat ti sumarunong agkalay. Una, ituloy tayo pa'y nga ron ti agkalay ta inakman iji munisipyo madamdama. Inak ag-request iti makina. Ay, day, papanamon inteng. Nagsukat kamot naggapu iji pagkalkalyanda iti bubon. Inak iji munisipyo tagkidawak iti makina pagpasuso. Imbag no addan makina ijay. Amangad no masapol nga ag-request kayo pa'y nga umuna. Adda idi nakasagana na para kadagiti ag-request. Iso nga inak tapno saan tayo ama ibusan. Ingka nga rudan. Imbag kat ti saan da ka manen ang maunaan ti sabali a barangay. Una, mapanakon. Sapay ko mata adda. Narigat no awan. Mapan ka manen nga awan pa'y kwarta pagplitem. Imbatim itay bigat ti pitakam kanyak anya nga ti pagplitem. Apay, magmagna ka ang mapanijay? Nay, kunakman no adda ni Kapitan dito'y pagkalkalyan ti bubawn. Napan ijayili, tata. Mapan ag-request iti makina. Napan nag-request. Idinto tasaan pa'y mat nga amaw. No adda danom amakali wenno awan. Tata, di mo kadipay natanawan tinaunag nga about? Apay kumangay atan awak. Kat no adon ti danom na. Ang malwadan yu hamangan numatinag kayo, kat naunag dayta. Malmas kayo. Anya, addan danom na. Ay, adan na, tata. Inkaras mi pa idikalman. Tasaan ang makakali ti akin batang agkalay. Ngamin, ado tinaurnong adanom. Kat malmas da. Adda kagayam dito Pari Dalmas. Apay, dua-dua ka nga adda danom na ti ubaw. Kuha, Kapitan. Amangan no awan kunaklaang mat. Imbasar ko nga main edi kinalik ti igit ti talon ko. Awan nga mindanom na edi napaunag ko anakalay. Amok nga adda danom na dayto itakanayon nga adda ubog na ure kalgaw. Saan amatyanan idinto ta iti igit ti talon. Ket agubog laeng no panagtutudok.
Ay, adamat la ka di makina, kapitan. Ay una, ada di barangay hall. Saan ko maawit asisyak? Kwa, kapitan. Kablaawan ka. Nagmindutak iti atap ko. Asan nga agbalig iti planom, amaadaan ti kabildatan iti pagsakduan ti kaadwan. Saan ko anaaramid dayta, no saan ang nagtitinulong ti kabaranggayan ang nagkali? Itata adan ubog ang nakalimay. Adon, ti usaran tayo adanom. Adon ti pagalaan tayo. Agbyag ni Kapitan Inteng! At dandanom tayo dito'y kabildatan! Saan na naparikot ti Danaw? Agyaman tayo iti kinaalibtak ni Kapitan. Ay, agyaman akmat iti tulong yu amin, kabaranggayak. Agbyag ni Kapitan Inteng! Nay, kunak man no napankan iti barangay hall, Inteng. Naa, apay aya amadanagan ka, no saan nakpay anapan? Ay, di mo ka di makita. Nga uray dagiti kagawad mo, kat kanayon damot amala daw. Salpag mo dagi jay. Ibaga ka masapa na, kem kanayon dalata maladaw. Agbartag dama ngamin iti rabi ay. Ay, kasano, kat isumot ngamin ti aramid mo. Naa, Ay, kat tuladen da ka ah. Ala, ingkakit din, tanay, aldawan. papanak aya. Ay no, Inteng. Ay, mangsursurdo ka kaday. Tadamagam lang no sa dino ti papanam. Ay, ayan nantay balunot ko. Ay, sus, delikado. Darasak ti magna ijilikod ti ruangan ta pumanaw ako na. Hay! Inteng! Upsa. Hay! Kastam ka di amapan ija barangay hon. Naa. Pangis ta chinilas mo. Kan pisang day tasandom. Ay, pangis ngagpaiso ti chinilas ka. Tay pa'y pisang gayam asandok ti suot ko. Just kay. Adak dito'y barangay hol. Ngam awan man lauray may sa akagawad wano tanon ditaw. Makapasuron. Good morning, Kapitan. Ada umay ko yuman kun ka, Kapitan. Anya day jay. Tanasapsa papay langit at damanan parikaw. Apay. Nabartek kakadimanin. Ingarod ka aruba may akabugusor ko. Ada linabsing na nga ordinansa ti barangay tayo, Kapitan. Anyat linabsing na nga ordinansa. Saan ka day? Nga idi naudi ang meeting ti barangay kat imbagayo aparit ti agpuri ti basura. Wanmat. Pweso data. Nangruna iti silupen. Plastic. Ta makaperdi iti salunat. Di nga min karuba may. Madamati puor na iti kaldeng. Si Kamal. Basura ti maiparit apuran. Sa nakalding. Ayan na data ngagpupuor ta intaman arayaton. Naimas ti kalding. Nangruna no adda arak a partner na. Sa dino ka day, ti papanam, Kapitan. Pumanaw ka mo. Adda papanan mi ka ni Sidraw. Si kapay lati ag duty dito i barangay hall. Sa payawan mo't ni Sekretaray, asino nga iti kadwak ditaw. Adda kamintun, kalpasan ti kwa. Anya ako, Kapitan. Kwa, ibagak tuntun sumangpet kamay. Inkamin. Naa, pimanaw dan. Agmay sa akmanan dito barangay hall. Ngam inton pa nagaawat iti honorarium, present da amen. Nay, adda kamat gayam dito, kapitan. Inawis da ka kaday. Uray didak inawis atasyak ti kapitan. Apa inawis da kamat? Uray didak inawis. Naangot ko ti mapupuuran akaldeng. Na? Isungay maya kun Adamat awit ko nga ara. Kaduam ni misis mo? Saan ko akadwa, kapitan? Ada napanan na. Kain may mayat no awan. Tapno di nakparitan no adda kayat ko apapanan. No maminsan, lapod nga agpaiso ti babae no adda kayat nga aramiden. Day tangarod kahit kapitan. Saan tayo ang makaaliwaksay no addada? Pagibaunak nga tamat ka ni Banang tapno pumanaw pa iji balay. Inton bigat, kapitan. Adda papananta. Adda kailuk-luk at Aristobar ijay ilay. Mapantay jay. Kapitan, ayan ngay ni Kwaraw.
Isu ko mati pagluganan ta. Ay, ada na panan na. Mayat ko mano kadwa ta iti papananta. Ay, may mayat no saan ta kadwa tap no di na idanon ka ni Banang anapan ta iti may sa Aristobar. Ay gaya man niya. Ay na, ipapas ko ti agbalog, tawan ni bakat kaw. Ay, samot nga mo ni Banang ti papananta. Ta siguradong agungat dayjay, no madamag na tinapananta. Ay, isungarod akay kayat ko asaan ta akadwa ni Kwarog, ta agipulo. Gumatangak man iti base, Kapitana. Nay, asino ti uminom iti base? Di mo kunaan asika ti uminom, Milba. Pagsangwan mi kanila kay ko asidro, Kapitana. Imbis amapan aginom ijay ile. Igatangak langan, tayo kami balay nga aginom, Kapitana. Mayat tinapanunot mo, Melba. Mailisi pa'y iti disgrasya. Nung amin nabartekan dagiti lalaki kat asidag kadakwada ti disgrasya. No ijay pa'y ile ti paginumanda iti arak. Isua, tapno may lisi iti disgrasya, Kapitana. Ijay laengen balay nga aginom. Maray, napanan ka din ni Kapitan. Awan manan dita barangay hall. Awan, kunam. Kat no nasapa mo't asimrag. Kuna na amapan dita barangay hall. Awan dita barangay hall, Maray. Uray ko mano ada ni Kwarog, awam maut. Napanan ngay nga taday jay nga inteng. Tiamok kat dita barangay hall tinapanan na. Ay, awan madan tao dita barangay hall, Maray. Idikal man ang nag-duty Iso nga ita, sa balik kumamot ati ag-duty. Ay, kasta ay kasaritak tuman ni inteng itinalapat. Apa man na sumagpag. Ay, napanan na nga tangay. Imbag tanda na ginatang mo abasay. Mapanak ko kay iji ilay. Sayang lang ti pagplitim amapan gumatang ijay ile. Intun kwan, malemanan no agawid ka. Aday nalam apulutan ko Agpinikpikan ka iti manok, uno pato. Anyapay nga ay. Ado mo di tati mabalin at iliwan na manok kuno pataw. Basta saan mo nga iraman, ti saan tayo amanok, uno pato. Ado nga mindagiti umar-arubayan amanok ken pato ket. Ay, saan ba? Yak magkayat ti makarma ko nada. Imbag dito'y balayan apaginumanta. Tano mabartag ka, iturog mon. Saan ka pa'y amapan lumugan iti tricycle nga gawid? Mala, tayo nakmang tiliw iti pataw, uno manok. Ay, agawid tansan. Ang mga no agungat ni Banang. Ay, imbag kanyak Kapitan. Awan ni bakat kong agungay. Uray agumaak nga ginom. Kaya't mo ti agbati. Agawid aktab no sana makapungtot ni Banang. Ay, alangan mat amabati ak dito'y Kapitan. Ay, no agawid ka, ay kahit agawid ak matan Ay, no jak pampanunutan nga dagungat. Aginom tapaya. Ay, day tamat nga rod ti parekot no maminsan. Imbag matladjay agmay-may saak iti biyag. Gapo iti no. Kaya't mo ti agmay sa. Ay, una yan ti kasta nga itsuram inteng. Nagdalos ka apimanaw itay bigat. Ita, anya ngay day nga itsuram. Kaskala naggapo iti basuraan. Ada nga binim para medda kada kami iji ilay. Nag-community service kami. Kidi ko nag-shot kami. Kasta? Ay, saan ka nga ron amap-mapan iti kwartuta akasta ti itsuram? Ingka pa'y agdigos, kan nagsukat ka. Tunto daitan. Sukat-sukat digos. Agila dakat dito'y papag. Adakan ka dayta, inteng. Basta saan ka amapan agilad, ijay katre. Dita ka pa'y, tada papanag. Imbag ta na mati iti imbagak. Mayalis kumagayam ti alipospos ni Banang.
Unsa mo tan linahon ti butay abase bakit? Nabartagkan, iso ngayon ka maturugan. Ingan sa kumatang iti may sa tabitin. Maturog ka kit din, tawanan ti igatang ko. Ingatang ko iti bagas kan masida ti kwarta. Di nga ako magatang iti masida. Dama nga rod na parte apataw. Ingatang mo kumay iti base. Mamaminsan ay ti panangan. Anya nga iti sidaan inton malam kan inton bigat. Mangtiliw ka manan iti sidan. Ado manok ditaken pato. Apay di ka la mauman no iso nga iso ti sidam. Basta nakabulon na abase. Sana ka mauma. Kat, kasanon ti kabalay mo asaan amang nginom. Kanayon kumutan amakita ni Pari Dalmas nabartag, Maray. Ay, win nga rod. Manipod awan ni bakit na. Kasjay na matay. Inton ko nakaala iti sakit na no kanayon nakasjay. Ay, numuna kat ibaga nakit din amayat ka no agmay maysa. Tapno awan mang pawil iti panaginom na. Kaya't asawunday ta anapat patagkan ko na ti arak. Ngam ni bakit na. Ay, kaslakastan mare. Ay, nun ni inting lang ti mangibaga iti kasta. Ay, panawa kon. Tamakita naman, no kabailan na ti agbyag nga is-iso. Wen nga roda, makapainsult nga agpaiso ti kasta nga ibaga ti asawa. Ha? Imbag tawan asawa. Apay anak kailad kayo dito'y tambak, tata. Ay, nagsakit mo tantiroso ka. Diyak maibturan. Inak agpaarayat ka ni Kapitan. Mapanak ijabalay da. Alaman nga rod. Marikata na ka talaga. Ikarigatan nyo nga rod ti mapan ijalinong. Tainak ibaga ka ni Kapitan. Ay na, agyaman na ka. Tanayra na alimabas ka dito. Sige nga rod, tata. Panawan kayo pa'y. Ay na, Kapitan! Ni Tata Dalmas, ang mga numatay ije tambak ti taltalon na. Anyat napasamakin ko na. Ay na, nakailad ije tambak, Kapitan. Yay. Marigatan ka no iti sakit ti tiyan na. Sapay awang kadwak, awan ni Kwarok. Sino nga ti kadwak ang mga rayat kan ko na? Nilakay ko kumaangam na panmo nagarado ije bantay. Mangayab kayo na iti daduma atanod, Kapitan. Ay sige, inak iji barangay hol tabarang adatanod ijay. Ibagayo kadagiti tanod, ang mga lada iti pangindayunan niyo, Kapitan. Indayon! Ay kunak no ipaguyod mi. Kayo ay tapno mabalin nga ipaguyod. Ay, ad-addan amarigatan. Arak tumot ngamin akanayon ti paunag na. Di pa yan mangmangan. Ay, awan pa panan na no saan akas tati pagbanagam. No arak metin into naram. Apay pabasulob man ti arak. Amom nga, no ada sa bali ang makagapo, no apay ang nagsakit ti tiyanda. Ay, masiguradok nga arak ti makagapaw. Apay ngamin nga inuman nyo, kat nagingal mo't kan napait. Naingal ka napait nga. Naglamuyo tupay nga agayos iti karabukob. Ay, ingkakit din. Tapno matulungan nyo, jay kumparay. Ay, apay ang nagidda ka nga awan pungan kan ikaman mo dito'y tambak pare. Tulungan na, Kapitan. Marigata na. Ay, alagarog ta pagkatanda ka ta ipaidada ka itilungon. Ay, iste indayon, gaya. Itindayon na, pare. Naipandak iti ospital. Ay, uwan, ipandak ka ta barang makasambot ka pa'y. Ay, magkatak nga roden na, Kapitan. Si kasundak, tanakapsotak una yan. Saan nga ta may mayat no agsat tayo pa'y? Mga no pumiksa ka. Ay, kakapsot na talagan. Ay, ala. Ay, ibagkat tayo, ipantayo iji ospital. Kumusta, Pari Dalmas? Anyat kinuna ti doktor? Nakapsotak pa'y, Kapitana. Pangasim ka di Awagam ko manibakat ko. Kasapulak matgayam. Sige, tawagak ni bakat mo.
Ay, amumot siguro itan ti patag ti kaadda ti asawa. Wen, Kapitana. Kasapulak gayam ni bakat ko iti biyag ko. Iso, anapatag ti asawa. Tano adarigat mo, iso timang tulong kan ka. Pangaasim nga rod Kapitana. Tawagam. Agbabawi at no apay nga imbaon ko anapan iti lugar ti kabagyan na. No kasta, si kamot lati nang ibaon kan kwa na ijay. Wen, Kapitana. Ngamin iparit na nga ginumak. Wen, iparit dagiti babae nga uminom ti asawa da, tadi da kayat ama isagmak kayo, kasjay. Wen, Kapitana. Maawatak itan. No apay nga iparit ni bakat ko, akanayo nak nga uminom. Nadamag mo ka din, tinapasamak ka ni Tata Dalmas. Apay ni Tata Dalmas. Nakitak itay bigat anak kailad ija tambak. Impanda kapitan ija ospital. Kat naulser ka no, gapo iti kaiinom na. Kay inom na iti. Adaya mo't tao adi uminom. Arak ti kayat ko asawan. Pakaalaan ti sakit, tinalabas a panaginom iti arak. Ano ka na yun ti inom? Ngam no drink mo directly mayat At dalat tarason mo. Ngam alwadam. Tanukas jay mat ti mapasamak mo. Awan kwarta apag pa-ospital mo. Madanin sa manang ti panagbubutaws. Kaya't ko, amay saak mat ama ko na nga opisyal dito'y kabildatan. Anya nga yung posisyon ti pagkandidatwam to, paray. Bagay ko ti kapitan. Ha? Saan ko akayat ti kagawad laeng? Tanababa. Di kang sapay may karyatanog, Kapitan Kitden. Ay, ti trabaho ti tanaw, ti saan ama ikari kanyak. Nababao na ay apara kanyak. Kapitan, ti maibagay kanya. No, ang kandidato ka, Kapitan. Ano laki di ti mas daaw? Na, apay kumamas daaw da. No kabaalan ni Kapitan Inteng. Di kabaalak may. Na. Anya ka di tinakitam di ta cellphone mo. Takalaat mat anapamulagat ka. Ibagbagada ang matuloy sa Tibut House. Adamot mangibaga asaan kano ta dakkel ti pundo a mausar. Anya nga ti punnaw. Ay, urayan tayo ti ibagada ijay nga to. Amumatan ti ipadamag da di ta cellphone kat agkakanat. Anya nga ta ti husto? Matuloy uno saan? Madanagan ka kaday. Taamangan dumasukatan ka. Na? Ay, nulakad na saya at ti aramid mo. Awan, ti pagdanagam. Saan lata may katidanag ta adan sa kalaban ko? Anya ti ko na Mila, kumandidato ni Dalmas akas kapitan? Asino nga'y tinakaibagakan ka? Isu kanumat imbaga na kandisabas nga asawak kagawad. Ha? Kasano ako mandidato ti saan ama nagtulong at taaw, ha? Imbaga na kanaw. Ano kabailan ni kapitan? Kabailan na kanumait. Kapitan kanu ti bagay na saan akagawad. Ay na, kano saan ama nagtulong iti tao ni Dalmas? Ngem adaw ti gagayem na apada na ama Marta kagawad. Sa bagay siguradaw, isuda ti mangibutos tukon kwa na, dagiti mamartag. Mapatumba pa'y nga ni Kapitan Inteng, asigod a kapitan kagawad. Narigat ti agsasaaw, makitan tulat taa. Maribanang, ada kanumot plano ni Dalmas alabanan ni kapitan akas kapitan. Ay, apay kumaalabanan na. Kat saan damot nga agkabusor? Ay, di nakmaawatan, Maray. Agkandidato akas kapitan kanaw ni Dalmas. Anya, kumandidato akas kapitan, kunam. Un kanaw. Dayta mo ti agwarwaras adamag. Nasauna pa'y kanukan ni Sabas nga asawa ni Mila. Na,
Ay, ang anya ngay ngarud no kasta, maray. Di mo mat mabalin apawilan, no kayat na. Ngam saan ama nagtulong ni Dalmas? Ada papaidam na. No tulong ti pagsasaritaan. Adaday ta kadagiti tattao. Taiso damat ti agpili no asino ti kayat da nga agbalin a kapitan, marikwanag. Dalmas, pudno ka day ti dinmanon kanyak. Agkapitan ka hanaw. Dakas ka day, kagawad. Kabalak mat. Ay, saan mo't kit di adakas? Nga mangnamnama ka kaday nga do ti mangpilikan ka? Na, nuad da gagayam ni Kapitan Inteng. At damat gagayam ko. At da ni Pari Badong ang mangibutos kanyak. Oh, Ay na, Dalmas. Ibalakad ko, adi mon labanan ni Kapitan. naa. Ay ipasublat na maten at kinakapitan na. Nakabaybayagan a kapitan ni Kapitan Inteng. Apay, maaramid mo kaday, dagiti maaramid na. Ay katsiyempre nalaingak matap no amom. Adaw ti paglainga. Kumpirmadaw maribanang, nakasaok ni Dalmas, ket pudno kano ako mandidato akas Kapitan. Ay, kasta ka de, maray. Anya nga rud ngay no iso ti kayat na. Bay Wan matkit di Adamo at kalintagan na ako mandidato, inton no umay apa nagpipilay. Ay, namin adon anay tantanday ta apa nagbubutos iti barangay. Ken kadagiti sanggunyang kabataan. Ay, matuloy nga taitan. Ay, siguro maray. Imbag matla at agsagana dagiti adaplano na ako mandidataw. Ado aya ti adda plano na ako mandidataw. Kaslakas ta nga rod, maray. Adda pa'y BHW akayat na mo ti kumandidato akas kagawad. Ay, delikado ka nga rod marikwanang. Anya nga rod ngay, maray. Nasayahat mo. Tapno mapanasad na mo ta agsirbe iti barangay. Gayem ko ni Pari Dalmas. So matuloy ti pa nagpipili ka iso ti pilyem to. Ala, wan. Isunto ti pilyak no gayem mo ako nam. Mayat na jay. Kanayon kami nga kadkadwa no ada inom. Kandayaan. No isunto ti mga bak a kapitan. Nalakakan to nga umasidagkan kwa na ija barangay hall no adda masapul mau. Nalaka nga sidgan. Mayat na jay. Tanod da ka sa pulam. Matik. Barang no libre nga ron ti certification nga alaam ija barangay hall, no kasta agayam mo ako nam. Masigurado ka, tagayam ko nga ron. San ka agdanag? Isunto ti ikurit ko iti balutak no madanon ti panagpipilay. Namnamak na ita. Tapno danto gayam ko nga opisyal. Ado gayam dagiti interesado, inton madanon ti panagbabalubal. Ambisyoso da kita. Uray ko mano nagagat da tumulaw. Ang mga notila honorarium mati orayan da. So asay saya atem ti agserbe. Tapno si kamot laang ti agtalinaed akas kapitan. Saan ka gagdanag? Plansya ag amin agun-gunay ka. Tapno siyak tulat ti pilyon da. Kasano ko maaplantsaam? Apay, lupot ang maplantsa. Kat iyarig ko lang iti lupot na plansya. Ta napintas akitaan ti lupot na plansya. Kas tamit ti aramid na sayaan. Kasla na plansya. Anyat na pasamak mo. Apay nagpigpigirgar ka. Ay, nagbayag kalakit din na simbang pay. Malambin kan barigata na ka. Ay, ganano ka? Ay, nabinanuan nagsubli-subli kay Jabanyaw. Agbakwarak pa ay. Ay, nakapsuta ko na yan. Jaksan ka ba ilantimag na? Ay, agure ka tag para yatak panda ka di ospital. Karta nga mga round tamarigata na kauna yan. Nagsakit pa iti tiyan ka. Pari Dalmas, ay, kasapulak ti kadwa, mangawit kini bakit ka?
Tayo pa ni hospital. Ay, pasensya kan. Nasakit ti sakak, paray. Sa anak ang makaawit. Ay, ang kalamangkitan iti sa bali akadwam. Pinanawan nakmatan. Ay, apay nagtataray ka masabat ka. Sabas. Agparaya takta ka sa pulak ti kadwa ka mangipan ka ni bakit ka o hospital, kapitan. Sige ta kadwaan ka. No ada makita ta di ta ada duma at tao. Kaya banta ta kadwa ta ang mga wit. Mayat ka nga gawit, kapitan. Apay kit din saan. Intakit din ta mga no niya ti mapasama ka ni bakit mau. Intan. Nagpusyawan di bakit mo. Kartingan ta, karga ta iti ulas ta asiwan ta. Wan, kapitan. Sige, bagkat ta nga ipaida iti ulas. Oops. Jesus, napukaw ng sapay ti putan. Aday ta, inta mga la iti kawayan ta asiwantan. Wan, kapitan. Saan sa makasaw ti asawa ka? Isungarod adarasan ta. Sa kunti mangimaniho iti tricycle ni Kwarog ta imbati na kanyak ti susi. Agyaman ako na ka na kayo, kapitan. Saan ka nga agyaman? Darasam ka di. Day takat pagrebengak mitlang kas barangay kapten. Nag-dehydrate gayam ti asawam ko na ti doktor. Imbag ta nayag ta dagos ti ospital. Dakdakas kumati na pasamakan ko na no di ta insambawon. Ni pare Dalmas, ti mo na nasabat ka. Nagparaya taken ko na ngam ko na nasakit ti saka na. Kasanuan na sakit. Nakitak amagmag na. Mapansag birok manen iti kainuman na. Kunak no na saya tagayam ni pare Dalmas, kapitan. Saan gaya mamapangnam naman no tsimputi rigat. No da kasapulan yaw. Umasidig kayo lakanyak. No lakit ka ba ilak? Si dadanak at tumulaw. Da kayo gayam tirumbang aglayon na kapitan tama nagtulong kayaw. Sana jay amuna ka lang no adda arak asang sangwain, kapitan. Dagiti gayam iti arak. Amuda ka no adda arak. Ngam no iti rigat. Ay sus, kaadwan ti pambar. Kumusta kayon diti ospital? Nasa uninting anakaro ka no matinapasamak kan ka. Ay, jak amo no niya tinapasamak kanyak itay kapitana. Imbag tada kan ni kapitan akadwa nila kay ko anangawit kanyak. Ay, kasta nga ruti imbaga ni Inteng. Iso nagdanagak kat imayak. Imbag nakapuot kamot lang idinadextros ka. Kan adda agas nga intenda. Saan kun nga amo tinapasamak? Tadyak matan na puutan, kapitana. Agpaimbag ka, tapno makaawid kayo adagos. Ay, no syakat jak maanduran ti agbayag diti ospital. Kas lang amin agas amin ti maang angot ko. Dakkel ti utang mi na imbag anakam kada kayo, kapitana. Ay na, saan mo nga ibilang dayta nga utang anaimbag anakam. Dayta ti kunada apagrebengan iti pada at hao. Nasayata nakawitan diti balay. Kunaklakid din no niya ti mapasamak mo. Anya jay kunam, ni Dalmas ti mo na nagpaarayatam. Wen, impambar na nasakit ti saka na. Limpyo mat kano ti panagnana. Iti tiyempo ti rigat ti pakakitaan iti napudno agayam. Iso ano madanon ti basing kawal. Ibabawik dyan baga ka ni Pare Dalmas ti surat ko iti balota. Ay, nagruna kanyak. Saan amapangnam naman day jay atao no at darigat? Saan gaya man nasaya ti ugali na? Napatag ti lingat na. Saan akas ka ni Kapitan Inteng si dadaan at tumulong iti pakarigatan? Uray saan mo atang tangdanan? Ni Kapitan Inteng ti ilayon ko, akas kapitan ko. Gumatangak man kagawad. Nasaya at kadentirik na, Mila. Ay, uwan kagawad. Dakkel ti utang mi na imbag anakam ka ni Kapitan. Imbay nakpay sinarungkaran ni Kapitan ay ja ospital. Nasaya at damot kat kada tayo akabaranggayan da. Ngam ni Dalmas, saan ama nagtulong no darigat? Nagpatulong kayo kadikan kwa na. Uwan kagawad.
ngam nagpambar ang nasakit ti sakan ket saan kanuman nga agpilpilay. Ket imbag nga rod mo, ta nasabat nila kay mo ni Kapitan. Ay, nuawan ni Kapitan, jak amaw noan niya tinapasamak kanya. Day, si kamot day tamasabat ko, Mila. Kumusta kan? Ay, mayatan, Kapitana. Nagapuak iti tersina ni Kagawad Kwanang. Imbaga ka iti tattao ti panang tulong ni Kapitan kanila kay ikaw, idi nagsakitak. Day, apay amasapul nga iwaragawag mo pa iti panang tulong ni Inteng kada kayo. Ay, kayat ko nga men nga isupay ti aglayon Kapitan, Kapitana. Saan ko kayat nga Kapitan ti paidam, adi na kayat ti tumulong. Ay, amangan no kaguran nakatitaw, akayat na ti agngay-angay inton umay apa nagpipili. Ay, ibagbagak laang matipod no, Kapitana. Nagturod ka na kita daduma, kayat dati agngayangay. Idin tutawan pa'y naaramidan daan na saya at iti kabaranggayan da. Ado ti kakastatat tao. Gapula ang iti honoraryom. Iso nga ikagumaan da ti agngayangay. Arisabas, tumagas tapay di ta pagiinuman. Ang daman gaya man nakatakdar nga arak pare. Iso nga ron nga imbagak a dumagas kapay. Umay ka, tumagay ka. Muna, narigat ti magpahay ti grasya. Ay, kasta pare. Uminom ka mat. Tanda, ti panaggagayam, day tang arak. No kasta, gayam mo ti tao no adarak pare. Ngam no awan arak, sana na gayam. Anya ti kayat mo asawain pare. Awan, sinong batak lang dyan bagam. Ay, di nakmatliplipatan intun basing kawal. Pasensya pare. Hindi damaw kat sikat ti pinilit. Ngam, saan ko mabalin nalipatan ni Kapitan Inteng. Taso ti timulong, hindi ka sa pulak ti tulong. Iso nga itad ko ti suportak kan kwa na. Ni Kapitan Inteng ti suportaram? Amin ako bagyak at kinid daw ko ni Kapitan Inteng ti suportaran may. Tapno makasubalit kami mat kan kwa na. Anya? Ay, sayang. Maaba kaklakit de, no ibagam ka dagiti tattao tinapasamak. Talaga Madigayam, ti saan naman nagtulaw.